Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, tơ ayŏng adơi gơmơi kiăng pơdah tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Ră anai ta ƀuh lŏm ta djăp anih djăp kwar ră anai mĕt wa khua mơduôn ta ră anai ñu ƀuh yơh kơ tơlơi arăng pĭ pet tŭ juă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă tui ta ƀuh ră anai kơ anai tui ih ƀuh tui kơnuk kơna Việt Nam hăng ñu rŭng mơ̆ hă ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn anŭn ur pơ anih čar tač rơngiao Washington DC ta tơm kơl tơ ih mĭn. Snăn jing tui kâo ƀuh anŭn tal sa, msĕ si kơ pôl phung ih dui anŭn, hrơi 10 mlan 7 ih. Lĕ tal dua, lĕ 16 mlan 10. Tal dua anai msĕ si phung ih rong yơh. Lơ tlâo, lơ tlâo, mlan 11 anai. Ƀiădah kâo ƀuh kơ mlan 11 anai phung dua čô, leh anŭn Jrai ta. Anăn ñu pô. Hip, Ksor Hip. Ksor Hip, leh hăng Čam ih. Ñu nao truh kơ ñu pia anŭn, sa čô mơnê ñu pia anŭn phỏng vấn kơ đài Á Châu Tự Do. Tơlơi anai kâo ƀuh anŭn ƀu ŏng tơlơi čang. Snei yơh tơlơi kâo ƀuh. Kâo ƀuh čang, čang. Ñu hai, tui si bli lĕ anai bli, ƀing bli ñu lĕ anŭn blŭ mngač. Si tơlơi mngač. Blơi klă blŭ sai blơi blŭ snei. Lĕ dŏ tar Mi anai phỏng vấn msĕ si đài Á Châu Tự Do, đài BBC London, lu đài anŭn msĕ si đường truyền đang bị ghi âm mơ̆n đôč. Anai, tơlơi anŭn kâo mơ̆ rơpia anŭn. Ƀu ư, jak kơ ih. Ƀu tŭ ư čang ôh. Msĕ si phung Hip anai dua ñu kơ msĕ si Čăm Pa anai kâo ƀuh anŭn ƀu ŏng tơlơi klă yơh. Nao truh tơ răm văn phòng arăng khách mời trường quay anai, blŭ. Ƀiădah tơlơi blŭ anŭn mơ̆ mơ̆n anŏ djŏ tơlơi, mơ̆ mơ̆n anŏ ka čang djŏ. Ñu ka čang djŏ. Dê ră lĕ yơh, Yuan pĕ kơ mơ̆ lịch sử câu chuyện ñu đã trôi qua mơ̆ng 54 dih. Truh kơ năm 75 anai. Truh năm 2023 anai. Si tơlơi Yuan ngă, đăk Dega drei. Lĕ truh kơ anai ƀiădah Yuan ƀu tŭ ư ôh. Tăm tlê ñu mơ̆ từng bước, từng bước anŭn. Snăn kâo ƀuh anai ăt ƀu jak mơ̆n, drei ƀuh dua čô, msĕ si Hip anŭn msĕ si wa kơ lĕ wa kơ ñu. Jing ñu truh kơ 80 thŭn leh. 80 thŭn leh. Srơi anai jing đĭ nao tơ anŏ trường quay ñu pia anŭn khách mời trường quay anŏ đài VOA anai. Ƀu ŏng tơlơi mơak. Snăn tơlơi anai tơdah tui si msĕ si kơ Čăm Pa ñu lĕ. Ñu pia anŭn thi hành djŏ. Djŏ, tơdah tơlơi anai anŭn msĕ si ñu Mi ñu lĕ, một đất nước tự do. Tự do ngôn luận và tự do tôn giáo. Tơdah ñu ru brơi ngă brơi bruă anai anŭn, kơnuk kơna čan ñu rŭng anai. Yua anŭn, bơni ih lu kơ anai, tơlơi pih păng hăng tơlơi sa yôm ană ƀôn sang ta čang rơmang. Mơ̆ng hlâo truh lĕ tơlơi thŭn anai yơh, thŭn 2023 anai ta ƀuh ñu rŭng yơh. Tui ană ƀôn sang wơ̆t ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, đưm đă hlâo dih tơ ñu, yua kơ ñu ƀu rŭng lĕ. Yua ñu ka ƀuh ƀơi mơta ôh. Tơ ră anai pơtuh pơphao tơ djai ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ lŏn ala pih ană čar kơmar ta lu tơlơi rŭng đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Anŭn bơni abih bang brơi tơ ih sem lăng tơlơi wa mơhiu tơlơi yơh lĕ dua ñu ŏng Čăm Pa. Ră ruai kơ tơlơi phỏng vấn ƀơi arăng tơpul mă bruă hăng tơlơi pơhing. Ý của quý ông mà quý ông muốn trình bày với người ta là cái quyền lợi của họ không được bảo vệ và không được tôn trọng, cái nhân quyền cũng không được tôn trọng luôn, phải không ạ, thưa ông Ksor Hip? Vâng, theo tôi biết và tôi cảm nhận rằng là cái vấn đề mà chúng tôi ngày hôm nay tại Washington DC, Capitol Hill, White House, hay là tòa đại sứ Việt Nam của chúng ta, mục đích của chúng tôi thể theo sau 75, tức là Đảng Cộng sản miền Bắc đã lùa, nghĩa là cho dân của họ đến khắp mọi nơi và lấy đất không cần phải hỏi chủ đất hay là của người nào đó. Họ tới đâu, họ dừng tới đó. Ý ông muốn nói là người Thượng bị chiếm đất. Dạ, để mất đất. Cho nên họ mất đất. Thế nên hiện giờ vẫn còn. Mà hiện giờ có một số người không có đất để mà làm ruộng làm rẫy. Là vì sao? Họ dựa vào cơ sở là phát triển nhà nước. Đấy, đây gọi là đất nước của nhà nước. Cho nên ở cao nguyên á, thì nhất là ở Đắk Lắk, Ban Mê Thuột là cái chỗ mà cà phê, cao su. Dạ. Đấy. Thành ra họ thấy cái đất ở Ban Mê Thuột rất phù nhiêu, rất tốt. Dạ. Cho nên á, họ đã lấy một số rẫy nương của người Ê Đê tại Ban Mê Thuột, nghĩa là kết tội, nó có phải kết tội mà nói là đây là sự phát triển của nhà nước và của công ty, cho nên phải đi mà không trả một đồng xu nào hết. Cho nên đó là một cái vấn đề mà chúng tôi đánh Ok, yua anŭn tui ih ƀuh, wia Ksor Hip anai lĕ, ama ơi Mơhiu anai hiư̆m pă ñu yơh lĕ ƀôdah anai hiư̆m pă lĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi anai kơ anai. Tui si kâo tơlơi kâo thâo săng tơlơi pơ̆ tui ñu pơ̆ ƀu thâo hluh. Tơlơi mơ̆ ƀuh ñu ka klă đơi ôh. Kơnuk kơna cộng sản ñu vạch kế hoạch. Ñu čang brơi ƀôn sang ñu nao tăm, ñu čang mă lŏn drơi ñu, ñu tuh ƀôn sang ñu kinh tế mới. Kinh tế mới si ƀơ̆ng drah tuh kinh tế mới tăm. Ñu mă kinh tế mới anŭn, ƀơ̆ng miền Bắc tơ̆ng tuh anŭn ñu chiếm lŏn ala drơi. Sĭt chiếm lŏn ala drơi tăm ñu lĕ ñu kế hoạch phát triển, ñu lĕ ƀu ñu lĕ kế hoạch phát triển. Sĭt si mrâo anai thun 2020 dih. Truh kơ anai. Ñu sĭt si kơnuk kơna cộng sản ñu vạch kế hoạch, sĭt si ñu lĕ pia anŭn giải phóng, ñu pia mặt bằng đường Hồ Chí Minh anŭn. Giải phóng mặt bằng. Đường tránh phía đông ñu lĕ, đoạn tránh phía đông ñu pia anŭn giáp thành phố Buôn Ma Thuột anŭn. Truh kơ hluh kơ cây số 14 anŭn ƀuh ñu vạch kế hoạch. Hlăm anŭn chiều dài lăn anŭn tơmô 39,6, tương gần 40 kilômet lah. Či pơ prong ñu lĕ chiều dài ñu, chiều ngang ñu anŭn mơ̆ 12 kilômet, 12 mét. Snăn hlăm anŭn ñu vốn đầu tư 1.500 tỷ, hlăm anŭn biết bao nhiêu ñu pia anŭn diện tích cây trồng ñu pia anŭn anăk Đêga drơi, hoa màu anăk Đêga drơi, lâu năm anai dih. Ñu đền bù ƀu xứng đáng ôh. Leh anŭn či anŭn ñu čang chiếm mă lŏn ƀôn sang drơi lŏ ñu lĕ trăk gần 1 kilômet. Ñu lĕ mơ̆ ñu. Anŭn tơlơi kế hoạch ñu vạch kế hoạch ñu, ñu čang djai anăk Đêga drơi. Đĭč ñu. Snăn. Anŭn ñu lĕ, anŭn ñu lĕ đầu tư phát triển, ñu phát triển kơ ñu đôč. Ñu tuh miền Bắc ñu đôč. Anŭn tơlơi anai drơi ƀuh sĭt si tơlơi wa anai blŭ anŭn sĭt si drơi ƀuh anŭn ñu ka klă drơi anŭn. Drơi ƀuh tơlơi phương hướng ñu nao jơ̆n anŭn. Ñu phương hướng ñu čang chiếm lŏn ala drơi anŭn. Ñu bằng cách ñu tuh kinh tế mới, tuh jơ̆n ñu pô. Chiếm lŏn ala drơi mơ̆ ôh. Pô anai Yuan, Yuan lŏn pô mơ̆ pô tơngă mơdrŏng ôh, lŏn pô pô mơ̆ mơ̆ lŏn ôh, ƀiă Yuan miền Bắc ñu hrơi mơ̆ lŏn, lŏn sĭ. Ñu mơ̆ bất động sản Yuan pia anŭn, bất động sản, ti anŏ Buôn Thuột, ti Dak Lak, ti pia anŭn hă, ti anŏ sĭ si ti pia anŭn Buôn Hồ, thành phố Buôn Hồ anŭn. Lu anŏ Yuan mơ̆ bất động sản sơăi. Anŭn Yuan ngă mơneč djai anăk Đêga drơi. Yơh, yơh. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ ană ƀôn sang ta ră anai brơi ih kơsem lăng, ră anai lu anih lu kwar, ră anai wơ̆t Yuan, wơ̆t ană ƀôn sang ta lĕ wơ̆t dŏ čar rơngiao. Ƀuh kơ tơlơi anai rŭng biă mă yơh kơ Yuan ngă. Tui hăng ih ƀuh laih, tui ơi Mơhiu laih laih, ñu hmâo giăm tơlơi 80 thun laih. Laih dơ̆ng yua hơget ñu khĭn nao pơhiăp pơdah ƀơi ƀôn hgŭm, laih dơ̆ng kiăng arăng thâo hyu djăp anih thâo kơ bruă Yuan ngă sat. Tui hăng Yuan lĕ ñu ƀuăn ñu lĕ ngă hiam brơi kơ anăk ană, ană ƀôn sang mơ̆ tơña ƀu người dân bản địa lĕ ñu lĕ. Samơ̆ pih pang bruă tơlơi anŭn thâo ƀuh ôh ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă, cộng sản ñu nói một đằng làm một nẻo, Thiệu lĕ đưm đơi. Thiệu ih dăng Yuan ñu pô ih thâo mơ̆ lĕ. Yua anŭn kơ lĕ tŭm klum pih pang met ma ayŏng adơi pô ƀôn sang dŏ anih ta čĕ, ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn yơh ră anai hiư̆m pă, pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Yua kơ ta ƀu thâo mă bruă kơ pơdah tui hăng ơi Mơhiu anai ruă ruê. Yua kơ tui ta mơi ră dŏ bơni hơnai lĕ, tơpul kơ mơi dŏ bơni hơnai hiư̆m pă, tơpul rơbih pih pang ta dŏ mă bruă hơnai. Hlơi ƀuh akŏ, hlơi pơdah anăm pô anŭn ta bơni. Mrô sa ta ƀuh hlơi, tloh akŏ hlâo, Y Duen Ƀuôn Dap. Wing tơpul hăng lu ayŏng adơi ƀôn sang ta mơi kiăng ră ăt, mơi tơlơi mơi thâo tŭm klum tơ ñu. Mơi bơni mơ̆. Pơ brư̆ hrơi anai dơ̆ng hiư̆m pă lơ 3 blan 11, sa tơlơi yôm mơ̆. Ăt kơñăm kơ ană ƀôn sang mơ̆. Lu mơnuih tơpul pơkŏn dơ̆ng ƀing mŭt tơma hăng Yuan anŭn. Pơčŭt dơ̆ng ta dơ̆ng mơ̆. Pô dih lĕ gah Yuan, pô dih gah Yuan. Anai ta kah hlâo, pô hlơi gah Yuan anai yơh. Pô hlơi ƀu ngă anai kơ mĭn gah Yuan kơ anai. Tơlơi anŭn tơ ka thâo Yuan pia 100% mơ̆. Ƀiădah anŭn Yuan pia một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Anŭn yơh. Yuan pia anŭn wa hăng kôp, mới bắt được kôp ñu lĕ. Drơi nao hăng Yuan hă, tŭ anŭn tŭ ƀiădah anŭn či čang brơi quyền, đem quyền lợi kơ anăk Đêga drơi. Msĕ si drơi nao đào tạo bruă anai, đào bruă adih. Anai djơ̆ anai, drơi nao hăng anai ƀiă anŭn tăng thâo ƀiă anŭn yap thêm thê, lĕ kơčŭt tăng tai, tơlơi anai mơ̆ yôm ôh. Sa tơlơi yôm anai kơ ƀuh anai, bruă anai tơdah mơ̆ng thun 1975 adih. Tơlơi anai ñu ngă ĕs anai anŭn. Ngă anŭn leh yơh. Ñu čang ai, ñu čang leh yơh, Đêga, Đêga. Anai anŭn thun mơduôn leh sĕ či ai, Mơhiu anai, Hiệp anai. 80 thun leh. Mrô anai đôč, mrô brơi mơdih đôč đĭ tơ anŏ kơ ñu pia anŭn trường quay. VOA anŭn. Tơm brơi mơdih anŏ nao. Đúng không ạ? Để đặt một câu hỏi thôi ayŏng adơi. Anŭn snăn. Leh anŭn lu ayŏng adơi anŭn đĭ nao tơm sĕ či tơ ƀuh anŭn ayŏng adơi anŭn blŭ mbĭt hăng dŏ đài Hoa Kỳ và VOA anŭn. Blŭ sĕ či đài ghi âm, đài đường truyền ghi âm đôč. Mơ̆ song dah ôh sĕ či mơi pô anai sĕ či dŏ Sar Hiệp anai. Sar Hiệp anai. Anŭn snăn tơlơi anŭn mơ̆. Mơ̆ huĭ, ih mơ̆ huĭ săm ta ôh, dŏ đất nước tự do. Dŏ tơ ala čar Việt Nam huĭ. Huĭ leh anŭn arăng mă. Ngă sat, tŭk ta, có thể ta tôm đài VOA anai, tôm đài BBC London anai, lu đài mơkăn. Dê tố cáo tố giác kơnuk kơna cộng sản. Tơ ta thâo ră lĕ anŭn, ră lĕ mơ̆ng thŭn 54 dih. Biă mơ̆ng truh kơ thŭn 2023 anai, dŭm gưl, dŭm pluh gưl, dŭm rơtuh gưl. Kơnuk kơna cộng sản ngă sat. Đa tơ anai, đa dih, đa ƀuh đa anai, ñu pia anŭn, mơ̆ng xã Ea Tiêu, xã Ea Ktur dih. Kơnuk kơna cộng sản ñu pia vạch kế hoạch, ñu pia anŭn giải phóng mặt bằng. Đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông. Đa anŭn ƀuh tơ anai tơ dih mơsĕ si ƀôn Em Tă. Ñu ngă khua mă mua anŭn, ƀôn sang ôh ngă khua mua kơ ƀing ñu đôč, ƀing mâo prăk, ƀing mâo quyền. Ƀu mă. Snăn ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Drei có quyền lên án, drei làm độc đất nước tự do mà. Anŭn kâo čang brei ayŏng adơi ta tơ Mi dih, lu hĭn năng, ngă lu hĭn năng dơ̆ng. Yua anŭn, ayŏng adơi plơi pla, mơi hơ̆k mơak čih čang tơ ih met wa khua mduôn, hlơi nao hlâo, nao hlâo, hlơi nao dơi, nao dơi. Ră anai brei kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta brei thâo răng, ră anai ƀing Yuan lĕ ñu ñăm plư kơ ta rĭm čô ta pô. Pô anai lĕ, pô anai lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Lĕ kliêng kơ lĕ pô anai lĕ ñu dŏ hĭ anih, ñu thâo mă pơmưč tăng ta pô đôč. Yua anŭn hrơi tơm brei blan tơm dih kâo pơhiăp mă kâo luă ruai ƀing thâo pơčŭt anŭn pơgô̆ tăng pô anŭn ñu thâo djru ană ƀôn sang ôh. Tui kâo pô kơ dŏ pơ Thái anai phrâo anai đôč ta ƀuh ayŏng adơi ta thâo djru ôh. Hmâo ƀơ̆ng djơ̆, ta lĕ gum gôp đa brei, đa ia prai, phrâo anai đôč lah. Hlâo dih ƀu ƀuh yua hơget lĕ, mă mơ̆ng ta thâo khăp, mă mơ̆ng ta ƀuh arăng pơčŭt tơ anai lah ta thâo pơmĭn kơ lĕ, yua hơget lĕ arăng nao pơ Mi, đa nao pơ Mi mơ̆n. Yua hơget arăng đuaĭ pơ Thái, ta đuaĭ pơ Thái, yua hơget ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh lĕ. Ta kiăng khăp ană ƀôn sang ta. Yua hơget ta ƀu khĭn pơdah tơlơi hiăp ta lĕ. Dŏ mă ta nao. Tơlơi anai sa kâo ta lĕ pơ anăm sa ƀing kơnai. Ayŏng adơi ta ƀơi Mi dih lĕ anŭn mơ̆ ayŏng adơi dŏ pơ hrơi pơ Thái anai tăm. Pô brei hrơi pơ Thái anai ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Yuan sa anŭn brei mơdih kâo tơm mơsĕ si Lê Hiền. Ñu blŭ mbĭt hăng sa ƀing găp ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn jak ih hrơi, ih dơi mơ̆n. Jak ih ƀu hrơi ƀu dơi ñu lĕ. Thà đi muộn còn hơn không đi. Ñu lĕ. Ñu lĕ. Sĭt tơlơi lĕ anŭn. Tơlơi ñu lĕ đây là một cơ hội. Cơ hội chúng ta ñu pia đoàn kết, liên kết, hlăm bĭt, čang brei đấu tranh. Mơsĕ si tơ ƀuh, mơsĕ si sa wa anai, sa hip anai. Leh wơ̆t kơ ƀing Čam samơ̆. Drei ủng hộ. Ủng hộ ñu. Kơ drei năk đe drei. Lăm năk đe drei, drei ủng hộ. Yua dah drei dŏ tơ lăn ala tơtar Việt Nam mơ̆n. Drei ƀuh klă sĭt yơh. Ñu mơ̆ng thŭn drei ƀuh anŭn thŭn 85, thŭn 80, 81 tơ ñu tuh kinh tế mới ñu tăm. Đơ lăn ala drei anŭn ñu čim mă jih. Anŭn yơh. Riêng wai ƀôn Khit mơi anŭn, ƀôn Khit sung, ƀôn Khit sui ñu, ƀôn Khit ñu pia anŭn mdrak anŭn. Ñu tuh ƀing 84, 85 tơ ñu tuh anŭn kinh tế anŭn. Đơ ala kơ pô mĭ ma ta phun tô anŭn ñu mă jih. Ƀuh yơh. Tơ mă wĭt tơmô. Ƀuh mơ̆. Leh anŭn anŭn, tơdah djuai ñu tuh kinh tế mới anŭn, lăn ta ƀơ̆ng pê ƀing kơ anai. Lăn kơphê ta mô, kơsu ta mô. Anŭn yơh. Ƀuh mơ̆. Ñu ka, ñu lĕ ta chính, ñu lĕ kơ ta anai, ñu pia con dân ñu ôh. Anai mă con dân anŭn, ñu phải quan tâm. Đúng ra ñu lăng ta anai ñu pia anŭn. Sĭ sĭ hlŭn. Rơm răk đôč ñu lăng. Rơm răk hlŭn đôč, hlŭn đôč, rơm răk đôč. Tơdah ih mĭn lăng công dân. Ih lăng mă tơ čar anai, anai mă công dân Việt Nam, công dân Thái Lan hay là công dân bơgăt anai. Anai mă công dân phát triển anai, tức là sẽ chim tàu, tơ ƀuh Thái Lan anai, vua ñu anai. Vua cha anai pia anai. Trŭn nao từng thôn, từng nông thôn. Nao lăng ia lip xây dựng, ƀuh mơ̆. Ñu quan tâm anai pia anai công dân. Yơh, yơh. Anai ñu kơ nao, kơ nao kơ sang anai. Mơ̆ng năm 75 ñu blah ñu mă jih leh tơ̆k Đêga, lăn tơ̆k Đêga anai. Ñu mă khoanh vùng leh anŭn, ñu ka mă, ñu tơkrah. Sĭ sĭ, ih mô, ih pia lĕ mô anai mă Nguyễn Hơdrê leh anŭn. Ñu ka prai. Truh ñu mă leh anai hĭn sĭ, ñu ƀuh tơdrŏk lăn mô djă prăk ƀĕ, mô kế hoạch ƀĕ. Ñu thu, tịch thu, cưỡng chế ƀuh mơ̆. Tơ mơ̆ ñu mô, thương tơ ƀôn sang tơ. Anŭn anai tơlơi tơ sa hip ñu lĕ anŭn. Yuan xây dựng ñu lĕ, xây dựng djŏ sưng ñu plư đôč. Dân giàu ñu nước mạnh ñu, dân ñu giàu ta anai ƀun. Bơni lu anŭn ta lăng biă, wia kơ sa hip, mă ih hyu ră ruai biă. Bơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ thâo. Ngày hôm nay để nói lên với chính phủ Mỹ, Quốc hội Mỹ cũng như là tất cả thế giới, trên thế giới, các nước trên thế giới biết rằng chúng tôi đang đau khổ, đó là một vấn đề đau khổ. Chính phủ Việt Nam cũng như báo chí Việt Nam thì nói rằng là nhà nước Việt Nam đó có những cái chính sách rõ ràng và có hệ thống để mà gọi là lo cho cái đời sống cũng như cái sinh hoạt cũng như cái sự phát triển của các sắc dân bản địa. Bên Việt Nam họ nói như vậy, ông thấy sao? Đây là họ nói. Cho nên á, theo ông Thiệu nói á, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì họ làm. Dạ vâng. Họ nói một đường, làm một nẻo. Phải không? Họ nói cái này cũng như là trong lúc Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng Năm 2006, ông tuyên bố rằng nếu mà người Thượng muốn được độc lập tự do, cho nó lên trên núi mà độc lập tự do. Đấy. Thế là một vị thủ tướng nói những cái câu đó thì đồng bào biết được thì đồng bào có sung sướng hay là đau khổ? Đó là thứ nhất. Còn thứ hai nữa, chính ở bên Buddhist, họ cũng kêu ca, nói nếu làm như vậy thì dân bản địa của người Thượng ở Đắk Nông họ có thể sống được hay không? Dạ. Đó. Chính những người đó đứng lên thế chúng tôi, mà chúng tôi không dám nói nữa. Há miệng một cái là thôi, là kết tội này, kết tội kia. Cho nên á, chúng tôi ngày hôm nay đến đây á, để nói lên những sự thật. Và họ nói là ở trong này có, là họ nói rằng cũng như là họ tuyên bố là sẽ xây dựng cho cao nguyên tươi đẹp. Đấy. Nhưng mà thực tế không phải là cho người dân bản địa đâu. Toàn là những người từ miền Bắc vào. Nó làm cho nhân dân của họ. Chính bây giờ là nếu như mà chúng ta có thì giờ về đó, chúng ta sẽ thấy rõ ràng mà. Ok, yua anŭn mĕt wa ih hmư̆ laih, Ksor Hit tơlơi yet lĕ, ih hmư̆ anŭn lĕ đah đong klă ih tơmư̆ ih. Ñu lĕ xây dựng đất nước tươi đẹp. Ƀu djơ̆ xây dựng đất nước tươi đẹp kơ mơnuih người dân bản địa ôh. Chính ñu mă đất nước tươi đẹp, ñu mă ană ƀôn sang mơ̆ng miền Bắc tih. Trŭn lŏm ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai, pơjing mông tơ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê, hmâo mơnit mông mơi mơdung dơ̆ng, ayŏng adơi ƀôn sang kơmơi hŏk mơak ih sem lăng. Rơkâo tơ ih kah pha lu hloh kơ mơnuih sem lăng kơmơi krăp anai mông anai. Bơni ƀing.